test, s'il te plaît? Allô? Amna, tu peux activer ton micro? Ah oui, attends. Voilà, Oui, super, on t'entend. vous m'entendez? Oui, Oui, on t'entend. Bonjour, monsieur. Moi, c'est Amna bonjour. Banta. Salut, Isra. Salut Amna. Ça va? Super. Bon, Hervé, on te fait une petite présentation sur qui D'accord. on est. Alors, je suis la fondatrice et la créatrice de l'association. Tiens. Mhm. Et elle, c'est ma coéquipière. Bonjour. C'est Bonjour. elle la responsable de l'équipe en série. Elle compte s'inscrire à l'EFPP l'année prochaine. Elle est ingénieure environnement. Je suis ingénieure en programmation et en fait, on crée cette équipe pour, voilà, ce qu'on avait D'accord. dit la dernière fois. Amna, elle est traductrice, donc elle travaille déjà auprès des réfugiés. Ouais. Alors, on a Saba et Zahra, ce sont des études, enfin des jeunes diplômés de la Mhm. faculté de psychologie en Irak, à Babylone. Mhm. Et après, on a Arwa, c'est une doctorante en psychologie, en psychothérapie, en série. D'accord. D'accord. Alors, il n'y a que des filles, mais on a un garçon avec nous. On est super content d'avoir un garçon avec nous. Il s'appelle Mhm. Zayn. Donc, un grand merci à Zayn, le seul homme parmi nous. Voilà. Et Nana, elle est aussi de la série. En fait, on a des thérapeutes qui sont diplômés dans le domaine. Et on a aussi des gens qui sont conseillers, qui Mhm. reçoivent les cas, qui les dirigent vers les thérapeutes. D'accord. Globalement, ils travaillent avec les enfants et c'est à leur demande parce qu'ils n'arrivent pas à contenir la violence chez les enfants. Donc, Mhm. c'est à leur demande qu'on organise ça. Mhm. Et je suis très, très, très contente de vous avoir parmi nous. Et d'ailleurs, tout le monde. Ben, moi aussi. Moi aussi. Grand plaisir. C'est le début d'une grande collaboration. Très grande collaboration. Et je vous jure, ça donne de l'espoir énorme aux jeunes là-bas quand je leur dis, il y a quelqu'un français qui nous connaît pas, mais qui est là pour nous. Et en fait, ça les motive. Ils disent, OK, on n'est pas tout seul. Je leur ai dit, on n'est pas tout seul. Ça va le faire. Enfin, j'espère, en tout cas. On va essayer de se voir régulièrement et de mettre en place des choses pour aider tout le monde. Tout à fait. Super. En tout cas, on a vraiment, vraiment besoin de vous. Pour les femmes battues, tout ce qui est violence, c'est au secours, à l'aide, quoi. Ouais, ouais. Super. Bon, on peut commencer? Bon, je vous laisse avec Amna. Et Oui, après, si ça vous dérange pas, on pourra faire des 10 minutes pour questions-réponses. d'accord. Excellent. Super, je vous laisse. Oui, Hervé. Donc, je Oui, suis là, je suis prête. oui, Comme elle vous a expliqué, Isra, ce qu'on va faire, parce que ce que je proposais, c'est l'interprétariat consécutif. Vous savez, comme oui. ça, si vous m'avez parlé un petit peu, je prends les notes, je traduis, après vous continuez. Parce que si on fait, ça ne va pas être possible avec le logiciel qu'on a là tout de D'accord, suite, de faire l'interprétariat spontané. On d'accord. va entendre votre voix, la mienne, et ça va en fait appuyer tout le monde. Alors si ça vous Oui, convient, on fait ça. d'accord. Donc c'est moi qui commence. Je suis prête, je suis à vous. Donc, moi ce que je proposais, c'est qu'on parle de manière générale du traumatisme. Est-ce qu'il faut que je vous laisse, il faut que je vous laisse du temps à chaque fois pour traduire ou Je suis en train de tout noter, j'ai l'habitude. ouais, Et là, j'ai commencé à déjà l'écrire, tout ce que vous venez de dire. Après, c'est à vous de voir comment vous arrêtez, à quel moment, selon le paragraphe, le sujet et les points que vous voulez apporter. d'accord. Mais je suis Bon, en je vais train de essayer, tout noter. ouais, je vais essayer de pas aller trop vite, hein, comme ça c'est plus facile pour vous. Donc oui, la question générale du traumatisme, puisque on est en contact avec beaucoup de jeunes gens qui, d'une manière ou d'une autre, subissent un traumatisme. Euh,
il y a deux types de traumatisme en fait. Il y a un événement dramatique. Je pense par exemple à un attentat. Ouais, la personne qui assiste à un attentat. Ne parlons pas des victimes. Mais cette personne qui assiste, les caractéristiques du traumatisme, ce sont les suivantes. Il y a un mécanisme de défense qui permet à chacun d'entre nous de se protéger de ce qui se passe à l'extérieur, de ce qu'il voit, ce à quoi il assiste, etc. Lorsqu'il y a traumatisme, ce mécanisme-là a été débordé. Il n'a pas réussi à faire face. C'est-à-dire que l'événement était tellement fort, tellement dramatique, que son mécanisme habituel n'a pas fonctionné. Et donc, son psychisme est envahi par une émotion très très forte. Il y a un petit instant pendant lequel il ne peut même pas réagir, ni parler, ni bouger. Je vais employer un terme un peu technique. On parle de sidération, c'est-à-dire l'individu est bloqué. Et puis ensuite, quelques instants, il arrive à réagir. Mais en tout cas, la scène à laquelle il vient d'assister, elle est enregistrée dans sa mémoire pour toujours. Alors, il y a d'autres types de traumatismes. Là, on parlait d'un événement instantané, quelque chose qui arrive à un moment précis. On peut aussi être traumatisé par une répétition sur une longue période de quelque chose de grave aussi, mais je pense par exemple à une ambiance familiale qui se répète pendant des années. Oui. Alors, il n'y a pas un événement dramatique, mais par contre, la personne, elle se trouve dans un environnement permanent qui est très, très agressif pour elle. Alors, on n'a pas dans ce cas-là, on n'a pas cet effet de sidération, ce que j'expliquais à l'instant, c'est-à-dire le blocage instantané, là. On n'a pas ça, mais par contre, on parle quand même de traumatisme, parce que cette ambiance-là a un impact très important, très fort et très durable sur le psychisme de la personne. Vous me permettez, si ça ne vous dérange pas, je vous en prie. de faire un petit interprétariat parce que j'ai noté presque. Oui. Ça, voilà, merci. مرحبا الصبايا والشباب، الكل عم يسمعني؟ تمام. اوكي تمام. انا معرف عن حالي، اسمي آمنة، انا رح اترجم المحاضرة اللي عم لنا اياها الاستاذ، اللي عم يعملها هلا الاستاذ إرفت. فبلش المحاضرة هي انه الصدمات، رح نحكي بشكل عام عن الصدمات. هذا السؤال، موضوع الصدمة بشكل عام هو شيء كلياتنا عم نسأل حالنا عليه، لأنه نحن باحتكاك مع جيل شباب عم يمروا بصدمات. هلا في أنواع من الصدمات.
النوع الأول هو الصدمة بيتعرض لها الشخص بلحظة معينة مباشرة، حدث مأساوي بيصير معه. مثلا شخص تعرض شاف خلينا نقول تفجير، بدون ما نحكي عن الضحايا اللي صارت بحالة التفجير، نحكي عن الشخص نفسه اللي حضر هالحدث، اللي شاف هالمشهد. بالشكل العام وبطبيعة الإنسان النفسية في عنا شيء اسمه آلية الدفاع. آلية الدفاع هاي بتخلي الشخص بشكل عفوي يحمي عن حاله عن الحدث المأساوي والصدمة اللي شافها واللي عاشها. بس وقت بتكون في الحالات اللي بتصير فيها الصدمة، هاي الآلية الحماية تتعطل، تتوقف شوي، يصير في مثل بلوكاج. فالشخص بهالحالة النفسية مشاعره ما رح يقدر يتحكم فيها، الصدمة رح تكون أقوى من كل شيء. خلال لحظات الشخص بيعيش حالة هو سماها أكيد أنتم كلكم دارسين علم النفس مثل تجمد، إذا بلاقي الأنسب شيء، ما بعرف إسراء إذا أنت موافقتيني. بالضبط. هاي حالة التجمد بتعني إنه خلال لحظات قصيرة الشخص ما عاد فينه لا يقدر يتحرك، لا يقدر يحكي، ما بيقدر، بيكون بحالة جمود كاملة. هاي بتستمر لحظات، بعدين الشخص بيرجع لنقول لحالته، بس لازم ويقدر إنه يعمل ردة فعل. بس هذا ما بيعني المشهد الصدمة اللي عاشها رح تضل بذاكرته، تضل معلقة ومطبوعة بذاكرته. النوع الثاني من الصدمات هو عبارة عن أحداث عم تتكرر خلال حياته للشخص، مو حدث واحد بلحظة معينة. المثال على هالشيء هو مثلا بجو عائلي، أحداث عم تصير بعائلة، بأحداث عم تصير ساعدوني إذا أنتم تلاقوا كلمات صبايا. بيئة مثلا شخص عم يعيش بيئة عنيفة عائلية، ممكن ما يكون حدث واحد لوحده يكون كتير كبير بشكل صدمة، بس مجموعة الأحداث اللي عم تتكرر بشكل دوري راح تخلق صدمة عند هالشخص وراح تنطبع بذاكرته. أنا تقريبا هذا اللي كل شيء كتبته وحكاه أستاذ إيرفي. فإسراء وروزا إذا في عندكم شيء تضيفوه ولا بنخلي إنه نكمل مع الأستاذ؟ كملوا. لا تمام. Oui, merci Hervé. Alors, je fais une petite parenthèse. J'ai rencontré Isra il y a quelque temps. Ça a été le point de départ en fait de cette visioconférence parce qu'elle m'a expliqué un certain nombre de choses sur votre association et la situation qu'elle m'a expliquée sur beaucoup de jeunes qu'elle connaissait m'a énormément touché. Et alors, c'est pas qu'on ne sait pas, bien sûr on se doute, mais je crois que le fait qu'elle m'ait rappelé tout ça, oui, ça m'a beaucoup touché et je me suis dit, on peut pas rester comme ça sans rien faire. Sans rien faire. Voilà, petite parenthèse. Merci. Merci. شباب وصبايا، الأستاذ قبل ما يكمل المحاضرة بس حابب بين قوسين يوضح نقطة صغيرة. بيقول لكم من وقت ما تعرف على إسراء من فترة، وطبعا تعارفهم هو اللي شكل اليوم أول محاضرة بنحضرها، لأنه إسراء وقت تعرفت علينا الأستاذ حكيت له عن المشاكل الشباب اللي بتعرفهم، وهالشيء كثير أثر فيه، وقال إنه ما كان فيه يكون إنه ما يقدر ما يعمل شيء. إسراء هيك حسسته إنه لازم، ما عنده شك طبعا بالشيء اللي قالته، بس إنه لازم يعمل شيء يساعد.
C'est bon, Amna? Oui, c'est bon. Alors, d'ailleurs, ce qu'on peut faire, c'est une petite chose, hein, c'est pas grand-chose, mais voilà, c'est que ceux qui voudront assister à nos regroupements en visioconférence, vous verrez avec Isra. Il suffira de donner votre adresse mail et vous pourrez être connecté au regroupement. Il y en a un de temps en temps, donc elle vous expliquera tout ça. Merci Hervé, merci beaucoup. Oui je vais traduire ça يا هيرفي. صبايا الاستاذ بيقول لكم طبعا اللي فينا نعمله هلا من اليوم اللي حابين يضلوا يشاركوا بالمحاضرات مثل هلا مثل هي المحاضره اللي عم نعملها بكفي بس انه انتم تتواصلوا مع اسراء تطلبوا منا رح تشرح لكم كيف الشخص بيقدر يفوت على المحاضره ويشارك مثل اليوم تعطوها الايميل تبعكم تشرح لكم الخطوات مشان المرات عمالقة قبل من رجعين الكاميرا خطق على علي وجهز المرة الجاية. Pour revenir à notre question du traumatisme, il y a, je reprends l'exemple des attentats qu'il y a eu en France, par exemple, où on s'est aperçu qu'il y avait certaines personnes qui avaient assisté à ces scènes dramatiques, qui avaient été traumatisées, et d'autres non. Alors, ça veut dire quoi, être traumatisé? Ça veut dire que l'oubli, en quelque sorte, de cette situation ne peut pas se faire. Alors, cet oubli, en fait, ne peut se faire pour personne. Quand on a assisté à un événement comme ça, on n'oublie jamais. Par contre, l'impact est plus ou moins fort selon certaines personnes. C'est ce qu'on appelle pouvoir faire le deuil ou pas. Alors, c'est quoi le deuil? C'est une période qui suit l'événement, plus ou moins longue selon les personnes, mais au bout d'un certain temps, lorsque ce deuil est terminé, la personne garde malgré tout ce souvenir dans sa tête, mais reprend, je dirais, une vie à peu près normale. Et puis pour d'autres personnes, ce deuil est impossible. Et c'est là qu'on parle de traumatisme. Donc les deux notions sont très liées. D'un côté, le traumatisme, de l'autre, le deuil impossible. نرجع لموضوع الصدمة. الأستاذ حابب يعطي مثال عن الهجمات اللي أكيد سمعتوا فيها اللي صارت الهجمات الإرهابية اللي صارت بفرنسا. في أشخاص حضروا عاشوا شهدوا هاي الهجمات شكلت عندهم صدمة. فالسؤال هو إنه شو يعني شخص تعرض للصدمة أو شخص مصدوم؟ معناته حكي إنه الشخص من وراء الحدث هذا الحدث اللي عاشه اللي شافه اللي شهده ما بينساه بيضل معلقة بذاكرته والنتيجة نتيجة الصدمة بتختلف من شخص لآخر. مشان الشخص اللي بيقول لكم طبعا النسيان مستحيل وقت الشخص يعيش صدمة ما بنقدر نتكلم عن موضوع نسيان. بس الفكرة هي الشخص ليقدر يتعامل مع الصدمة يعيش حالة حداد. شو هي حالة الحداد؟ حالة الحداد هي بعد ما يحدث الحدث اللي سبب الصدمة يعيش الشخص فترة. هاي الفترة طبعا مدتها تختلف عن شخص لآخر. وبعد ما تنتهي هاي فترة الحداد الشخص راح يضل الحدث الصادم اللي سبب له الصدمة شكل له الصدمة موجود بذاكرته ما رح يلمحها بس رح يقدر يعيش يرجع يبلش يعيش حياته نوعا ما بشكل طبيعي. في أشخاص
لا، ما بيقدروا يعيشوا حالة الحداد، عندهم مستحيلة، بالتالي ما رح يقدروا يتعاملوا مع الصدمة. إسراء ارجعي عيدي لي لو سمحتي. شنو قلبي؟ نعم عمري. شنو عيدش حمري؟ كتبتي لي شيء؟ لا، في صبية آمنة معنا الدكتورة أروى عم تقول إنه الصدمة إلها مراحل، فإنه إذا ممكن مثلا نطرحه السؤال على الدكتور أروى. أوكي، شفت المسج، لازم تورجوني كيف شوف المسج صبايا. تمام. بس الموضوع، فهو كان عم يقول رح أسأل سؤالك عزيزتي، بس رح خلص آخر جملة قال الأستاذ إرفي، هي إنه بالتالي في ارتباط مباشر بين الصدمة والحداد، استحالة الحداد في حالة بعض الصدمات. السؤال تبعه هي Hervé, il y a une des participants qui voulait dire, je pense que c'est Une question. qui est un doctorat en psychologie, qui voulait savoir, qui a dit que quand il y a un traumatisme, il y a des étapes. Est-ce que vous pouvez leur expliquer les étapes d'un traumatisme? Les étapes? Oui. Alors, moi, je suis pas spécialisé dans ce genre comment dire, d'explication. Je vais donner la mienne et puis on discutera ensemble. La question, c'est pourquoi certaines personnes sont traumatisées et d'autres non, à partir du moment où elles ont assisté au même événement. L'explication, elle est un petit peu, comment dire, difficile à entendre parce que on s'adresse à des personnes qui sont en souffrance. Mais le décryptage du traumatisme fait appel à la notion de culpabilité. Alors, quand on reçoit un patient dans un cabinet qui vient vous raconter qu'il a subi un traumatisme, il est certain qu'on ne peut pas au début lui dire « Ah ben non, mais c'est de votre faute, ce qui vous est arrivé, c'est de votre faute. » Ça, c'est impossible à entendre. Il vient pour exposer sa souffrance, donc, mais pour autant, à un moment ou à un autre, il n'est pas question de le culpabiliser, pas du tout, il y est pour rien. Par contre, s'il a perçu les choses de cette façon-là, et si ça a eu cet impact-là sur lui, tout se passe comme si. Alors, son éducation a été beaucoup trop stricte. Vous répétez ça? Excusez-moi, je n'ai pas entendu. L'éducation qu'il a reçue, de la part de ses parents, de sa famille, a été beaucoup trop stricte. Et c'est quelqu'un qui a une forte tendance à culpabiliser. Parce que quand il était enfant, systématiquement, on a fait en sorte, son milieu familial a fait en sorte qu'il culpabilise. Pour prendre la domination sur lui. Oui. Et ça a fonctionné. Ça marche très bien. C'est-à-dire que ces jeunes personnes ont été très soumises pendant leur enfance. Ça a développé une forme de culpabilité. À tel point que lorsque il y a un événement grave qui arrive, tout se passe comme si inconsciemment
elle se sentait coupable de quelque chose et que cet événement était la punition adressée par on ne sait pas qui, mais en tout cas venue de l'extérieur. Je vous laisse peut-être traduire jusque-là. هلا بالنسبة للسؤال عم يقول لكم إرفي هو مو اختصاصه بس رح يحاول إنه يجاوب على السؤال بالمعلومات اللي هو عنده إياها بعدين نرجع نتحاكى كلياتنا ونتناقش. هلا الفكرة هي ليش وقت بيصير في حدث رح يسبب صدمة في مجموعتين من الأشخاص. في أشخاص رح يصير عندهم صدمة وأشخاص لا، مع إنه المجموعتين حضروا نفس المشهد نفس الحدث نفس الشيء اللي أدى لهالصدمة. طيب ليش عم تنخلق الصدمة عند بعضهم وعند بعضهم لا؟ أول شغلة بيقلنا إنه نحن لازم نعرف الصدمة بتولد شيء اسمه إحساس بالذنب. فمثلا وقت بيجيكم مريض على العيادة عايش حالة صدمة لأنه شاف حدث صادم راح يقول لكم إنه هو عاش هذا حالة الصدمة. أول شغلة بنقول له إياها ما راح تقول لا أنت الحق عليك ونحسسه بالذنب. مع الوقت وقت هذا الشخص يصير بيحكي عن هالحدث اللي سبب الصدمة راح نكتشف إنه راح يحكي إذا هو شخص عم يحس بالذنب راح يحكي عن إحساسه بالذنب. عم يحسس حاله بالذنب كأنه هو المسؤول عن الحدث الصادم اللي عاشه. والأشخاص اللي عم بيعيشوا إحساس الذنب غالباً بيرجع موضوع إحساس الذنب تبعهم لتربايتهم وقت كانوا صغار، لأنه كانوا متربيين غالباً ترباية كتير صادمة وكتير صارمة وكتير متشددة. فالشخص اللي عايش بهيك وولدان وكبران بهيك بيئة عائلية كتير متشددة كنا عم نحسسه من هو وصغير بنخليه يلوم حاله على كل شيء. الجو العائلي اللي كان يحسسه بالذنب وباللوم كان بيخليه خاضع للجو الأسري اللي هو عايش فيه. بالتالي هذا الخضوع وقت بيصير للشخص اللي خاضع أو عاش الخضوع بحياته العائلية وقت بيمر بالصدمة بحدث صادم هالشيء رح يخلق أوتوماتيكيا إحساس بالذنب لأنه الشخص رح يصير يقول لحاله هالحدث اللي سبب لي الصدمة هالحدث الكبير اللي صار لأنه أنا الحق علي ومثل كأنه بيعاقب حاله وبيستاهل إنه يتعاقب. ما بعرف إذا كنت واضحة بالطريقة اللي حكيت فيها إسراء وروزا والصبايا طبعا الشباب اللي عم تسمعونا. واضح كلش واضح. عاشتيدك. ممكن أوقات تذاكري؟ لا هي quelqu'un qui vous je pense. Il y a un des participants qui est en train de d'écrire. D'accord. On attend alors. On attend sa question. Oui, C'est ça. si c'est possible. Oui. Elle a quelque chose à dire. Ouais. راقبي ليلى ايه أروى إذا بتفتحي الميكروفون تبعك وتحكي. أروى تقدرين تفتحي الميكروفون قلبي؟ يعطيكم العافية ومساء الخير للجميع. كنت بدي أحكي شغلة أو نقطة كتير مهمة بين الأشخاص اللي بيتأثروا بالصدمة النفسية والأشخاص بيتأثروا بالحدث الصادم والأشخاص اللي ما بيتأثروا بالحدث الصادم وعنه هن الاثنين بيكونوا بنفس المكان. هون عندنا مصطلح كتير معروف صلابة نفسية. الصلابة النفسية هي بتنبع من التربية تبعنا والتربية تبعنا زي نقول التنشئة الاجتماعية كيف تربى هذا الولد إنه هو يكون دائما جاد ودائما يكون قوي قادر إنه هو يتحمل يستفيد من نقاط الضعف اللي موجودة عنده بالحياة أو اللي واجهته في الحياة قادر إنه يخليها نقطة إيجابية. بالمقابل في أشخاص عكس هذا الشيء. هي النقطة الفارقة بين أشخاص قادرين أشخاص بيتأثروا وأشخاص ما بيتأثروا بالحدث الصادم. هو مصطلح اسمه الصلابة. اوكي. La partie, j'ai pas tout entendu parce que la connexion elle est pas bonne. En fait, elle clarifiait plus ou moins ce qu'il disait Hervé et elle a donné le terme exact en arabe en fait.
D'accord, Oui, d'accord. elle a... parce qu'elle... Ouais. C'est bien l'endurance qu'elle a donnée comme... Voilà, l'endurance, l'endurance psychique, ça s'appelle en arabe, enfin, plus ou moins. D'accord. Et quelqu'un qui est endurant, ça veut dire il est pas choqué comme les autres, quoi. Oui, d'accord. Voilà. On a un autre terme aussi en français, c'est la résilience, ce qu'on appelle. Oui, c'est vrai qu'on a eu du mal à le traduire, on l'a pas très bien compris. Ouais. Qu'est-ce que c'est en fait? En fait, c'est juste la personne qui subit des choses très difficiles et qui malgré ça, arrive à s'en sortir. Ah, ok, Ça d'accord. serait un petit peu le cas d'Isra, je crois. Hein. On La a, résonance, alors. on a un bon exemple en fait. Merci. Ok, je suis résonante, c'est ça le terme. Ouais. Ok, merci. Alors, comment se met en place cette culpabilité? Il faut remonter à la petite enfance. D'ailleurs, peut-être savez-vous que pour bon nombre de psychologues, l'essentiel se passe avant, allez, on va dire, avant 5 ans. C'est-à-dire que tout ce qui se passe avant 5 ans a un impact très fort et quasiment déterminant sur toute la suite de l'existence de la personne. Alors, cette histoire de culpabilité. Pendant cette période de la petite enfance, lorsque l'enfant attend de sa mère et puis de sa famille beaucoup d'amour. Lorsque cet enfant ne reçoit pas suffisamment d'amour, premièrement, il en souffre, et deuxièmement, il met en place un mécanisme pour essayer euh, de, de se rapprocher de sa maman et de ses parents. Alors, c'est une forme d'autocensure. Hein. Je ne vais pas dire le terme exact parce que vous aurez du mal à le traduire. D'accord. On va parler d'autocensure. Hein. Vous savez, c'est la petite voix intérieure qui nous dit tout le temps, ça c'est bien ce que tu fais, ça c'est pas bien. Bon. Cet enfant-là, lui, souffre de la distance qu'il y a avec sa famille. Il essaye de réduire cette distance. Et pour ça, il va mettre en place ce mécanisme et faire en sorte d'écouter très attentivement ce qu'on lui demande, de toujours respecter ce que demande sa mère, ses parents, etc. D'être en fait dominé en fait dans cette famille-là par cette éducation-là. Je vous laisse déjà traduire ça. هلا السؤال ليش وقت الصدمة بيتشكل شيء اسمه إحساس بالذنب؟ لنعرف هالإحساس بالذنب كيف بيتشكل عند الشخص وقت بيعيش صدمة لازم نرجع لمراحل الطفولة الأولانية. مثل ما بتعرفوا في كتير أخصائيين نفسيين ودكاترة نفسانيين بيشوفوا إنه الشخص تكون الشخص بيكون بأول 5 سنين وما قبل. هدول الأول 5 سنين بحياته كتير مهمين، وكل شيء أحداث بتصير بهال5 سنين من طفولة الإنسان راح تأثر لبعدين على حياته لبعدين. طب ليش هال5 سنين؟ ليش هاي المرحلة الأولى من طفولة الشخص كتير؟ لأنه الطفل بهالعمر بيكون بحاجة
لا مين اللي حواليه بيكونوا أبوه وأمه حاجة لحبهم ولحمايته. مثلا إذا في طفل ما بتلاقي الحب تبع أبوه تبع أمه، حاسس إنه أبوه وأمه بعد خلينا نقول مثل ما بنحكي ما عم يعطوه الحنان والحنية، هالطفل رح يحس بالذنب، رح يقول لحاله في شيء غلط، فبيخلق شيء اسمه مراقبة ذاتية. المراقبة الذاتية اللي حكاها هلا هون الأستاذ المعنى، إما معناه إذا رح أقدر أترجم أنا، وبظن أكيد إسراء تقدر إنه تضبط لي إذا ما كانت صح الترجمة. المراقبة الذاتية هي وقت بيكون في صوت براسنا وبيقول صوت صغير بيقول لك لا تعمل هيك، اعمل هيك، هذا الشيء صح، هذا الشيء غلط. بهاي الحالة وقت الطفل بحس حاله إنه هو بعيد عاطفيا، ما عم يحس بحب الأب والأم، رح يخلق هاي الآلية، رح يصير ينتبه على كل شيء مشان يرضي أهله، رح يعمل كل شيء بيحبوا أهله، شو بتقول له أمه شو بتقول له أبوه ليقدر يرجع يكسب حبه. بالتالي هالطفل بهالعمر بيكون نعتبره إنه هو إنسان خاضع للبيئة العائلية اللي هو عايش فيها واللي محروم منها. الشيء اللي رح يخلق الإحساس بالذنب. إسراء أوكي مع اللي حكيته؟ اي اوكي تمام. Oui, on peut continuer avec. مسكينة ما عاد تغير عليها. Voilà. Alors, ce qu'il faut ajouter aussi, c'est que tout enfant, ça c'est valable pour tous les enfants, lorsque il y a quelque chose qui ne fonctionne pas entre lui et ses parents, systématiquement, l'enfant imagine que c'est de sa faute. Pourquoi ça? Parce qu'il pourrait très bien se dire mes parents ne m'aiment pas assez et je leur en veux. Sauf que ça, c'est très désespérant pour lui de penser ça. Parce que ses parents, et notamment sa maman, ce sont les personnes qui doivent l'aimer le plus, avant tout le monde. Donc, cet enfant qui commencerait sa vie en pensant « mes parents ne m'aiment pas » ou pas suffisamment, qu'est-ce que ça va être après? Donc, pour cet enfant, c'est moins douloureux de penser que cette situation, c'est de sa faute. Parce que, comme ça, il pourra continuer à espérer que les personnes suivantes qu'il va rencontrer dans sa vie pourront, elles, l'aimer. Parce que si c'est de sa faute, il va pouvoir changer, faire quelque chose. Alors que si c'est de la faute de ses parents, ce qui est désespérant, c'est qu'il imagine que toute la société est comme ça. Donc, encore une fois, c'est moins douloureux pour lui de penser que c'est de sa faute plutôt que de la faute de ses parents. Je traduis Hervé؟ Oui, oui, s'il vous plaît. في شغله كمان بده يضيفها، انه وقت بيصير في شيء، اذا صار شيء بين الطفل وبين ابوه وامه، اذا صارت في مشكله الطفل رح يحس بالذنب، مع انه ليش فينا نسال حالنا ليش طيب ليحس هو بالذنب؟ ليش ما بيقول حاله خاصه في وقت بيكون الموضوع متعلق بالام، الحق على امي ويلومها للام؟ لانه الشيء الطبيعي هو انه الطفل يلاقي الحب من ابوه وامه. ففي حال قال لحاله اذا استعمل هاي النظريه وقال الحق على اهلي، معناتها كانه عم يلغي شيء طبيعي بالانسانيه تبعنا، بالمجتمع تبعنا، لانه منبع الحب بيبدا من الام والاب. اذا الطفل من هو صغير لغى هالشيء وقال الحق عليهم، معناتها ما راح يوصل لحاله من اليأس
من هالحب اللي ممكن يلاقيه بالمستقبل رح يقول إنه إذا بابا وماما ما بيحبوني فمعناتها بالمستقبل ما في حدا رح يحبني وراح نوصل إنه كل المجتمع رح يعتبرني. بس هي كتير موجعة، بتخلي الطفل ييأس. مشان ما ييأس، مشان ما يوصل لهالمرحلة، يفضل إنه يحط الحق على حاله، لأنه إذا حط الحق على حاله بيعطي حاله أمل إنه صح بجوز بابا وماما ما بيحبوني أو ما لقيت الحب من بابا وماما، لأنه الحق علي رح يعطيه فكرة إنه في أمل لبعدين لاقي حدا تاني يحبني. رح حط الحق علي، الطفل عم بحكي باسم الطفل، رح حط الحق علي لأنه وقت حط الحق علي معناتها فيني غير من شيء من حالي لحتى بالمستقبل فيما بعد إني لاقي الحب. بينما إذا من الأول عمل إكس قال لحاله لا أنا بلوم بابا وماما ما بيحبوني، هالشيء ممكن يوصله إنه خلص يوصل لمرحلة يأس كاملة من الحب اللي ممكن يلاقيه بعدين من شخص آخر حتى من المجتمع. Et cet enfant-là, qui commence très tôt à se demander pourquoi il ne reçoit pas suffisamment d'amour, pourquoi il n'est pas suffisamment écouté, etc., va de toute façon être quelqu'un, au moins pendant la petite enfance et l'enfance, quelqu'un de soumis, qui va accepter beaucoup de choses de la part de sa famille et de sa culture, et probablement qu'il va continuer en étant adulte à avoir toujours une certaine forme de culpabilité. Alors, il est élevé comme ça pour un tas de raisons. Au niveau social, ça peut avoir une utilité, hein, mais par contre, au niveau individuel, c'est catastrophique. C'est-à-dire que ça va devenir probablement, hein, enfin, c'est le risque, en tout cas, quelqu'un qui sera soumis, avec des réactions de stress assez fortes, etc., etc. On pourra revenir ensuite sur les phases du traumatisme. Mais en tout cas, c'est quelqu'un qui va sans arrêt se remettre en question. Et la question de sa responsabilité sera toujours présente. Et c'est quelqu'un qui sera plus facilement traumatisable qu'une autre personne. La difficulté, c'est que tout ça est inconscient. Consciemment, la personne sait très bien qu'elle n'est pas responsable de ce qu'elle a subi. Mais inconsciemment, c'est tout à fait autre chose. Et cet inconscient a un impact permanent, quotidien, sur toute sa vie. Et une partie de la souffrance est due au fait que elle n'arrive pas suffisamment à s'opposer à ce qui lui arrive. Et c'est ça aussi qui fait souffrir, en plus du traumatisme subi. Voilà, Amna. Merci. الصباير حطلوا منكم بجوز تساعدوني بجزء لأنه ما قدرت إني تابع كله من الأول. إسراء اللي اللي قاله أستاذ إيرفي إنه هذا الطفل اللي بلش هو صغير ما تلقى الحب ما تلقى الحب من طبعا من أبوه وأمه، ما كان حد يسمع له خلال الفترة الأولانية من طفولته. راح يصير إنسان خاضع، وشو معناته إنسان خاضع؟ يتقبل شغلات كتيرة من عيلته، من اللي حواليه، من الثقافة. بالتالي هالشخص، هالطفل الصغير اللي
اللي تربى بهيك بيئة وصار خنوع خاضع إذا فينا نقول، بس يكبر رح يكون شخص عنده إحساس كتير كبير بالذنب. هالإحساس بالذنب اللي حامله معه من طفولته رح يأثر عليه على حياته كشخص بالغ، إن كان بشغله ولا بالمجتمع اللي هو قاعد فيه أو بحياته الخاصة. هذا الإحساس بالذنب مش موجود. لازم نفرق بين الوعي واللاوعي. بالوعي الشخص عارفان إنه هو مو الذنب مو عليه، مو هو الحق عليه. هذا الإحساس بالذنب بظن من هون إسراء إذا فينك تضيفي بس آخر شيء قاله لأنه ما أكيد بالضبط إنه يقول لك وهذا ويقول لك وهذا الموضوع بالذات موضوع إنه الجزء الواعي والجزء اللاواعي اجتماعيا ممكن يكون عندنا شخص متوازن، أما على المستوى الفردي يعني شخص بينه وبين نفسه يكون خاضع وخانع، وممكن إحنا ما نشوفه بس هو على المستوى الفردي هو يكون شخص خاضع، وأي سيتويشن أي حالة تصير قدامه أول ما يسأل نفسه يعني دائما يقول أنا سويت كله من عندي، لو ما مسوي هيك لو ما مسوي هيك لو ما مسوي هيك. وهيك أشخاص بالذات كلش سهل أن تصدمهم، يعني يصير أن صدماتهم جدا يعني ينصدمون بسهولة. بس أعتقد أنا راح أضيف من يمي شغلة واحدة كملاحظة، أنه دا يحكي تقريبا عن 99% من الشعب العربي، كل إحنا حصلنا على هاي التربية مع جلد الذات، فإنه أعتقد كل إحنا بمنظور أو بآخر مرينا بهاي المرحلة، كوبينا تخطوها كوبينا ما تخطوها. وأترك لكم الحديث. J'ai demandé à Esra d'intervenir pour juste une dernière partie que j'ai pas pu noter. Donc, elle a pu expliquer aux participants. Et de nouveau, on est avec vous. D'accord. Alors, on peut décrire les trois phases d'un traumatisme. La première phase, c'est immédiatement après le traumatisme. C'est entre quelques heures et 2 jours, à peu près. Où on a une réaction de désespoir par la confrontation à la mort. On a souvent une perte de contrôle de soi. Et aussi une forme une réaction alors ça va peut-être être dur à traduire ça pour vous, d'incrédulité. C'est-à-dire la personne a du mal à croire ce qu'elle a vu ou ce qu'elle a subi. Ça, c'est la première phase. La deuxième phase, qui dure entre 2 jours à 4 semaines, qui fait partie encore de la réaction normale. C'est-à-dire que toute personne ressent aussi cette deuxième phase. On a un état de détresse, une très forte perturbation émotionnelle, c'est-à-dire que le moindre petit événement déclenche une émotion anormale en fait, c'est-à-dire trop forte par rapport à l'événement. Et on peut avoir aussi des perturbations dans le fonctionnement à la fois cognitif et par exemple professionnel, etc. etc. La personne n'a pas ces réactions normales. Et surtout, je pense, cet état émotionnel qui est là en permanence et qui fait qu'elle réagit très fortement au moindre petit événement qui lui arrive. Ensuite, on a ce qu'on appelle un état de stress post-traumatique.
Et on peut considérer que cette troisième étape, lorsqu'elle se prolonge trop longtemps, signifie un deuil impossible. Dans ce cas-là, on a des symptômes corporels. Jusqu'à maintenant, on avait des symptômes psychiques. Là, on commence à avoir des symptômes corporels. Qui peuvent devenir chroniques, hein, donc s'installer durablement pour la personne, avec des douleurs, une baisse importante de son énergie, des problèmes cardiovasculaires, de l'amnésie, hein, de l'oubli, perte de mémoire. Très important aussi, des troubles du sommeil, la dépression, un état dépressif, une forte irritabilité. C'est-à-dire que la personne, là aussi, réagit trop fortement et négativement à des petites situations qu'habituellement, elle aurait pu gérer. Et enfin, souvent, ça entraîne des addictions et des dépendances, notamment toxicomanie, etc. عم بس قبل عفوا بس عفوا قبل ما تبلشي ترجمة بس شباب صبايا نحن عم نشوف أسئلتكم رح نخلي الأسئلة لآخر شي نطرحها على الدكتور ويجاوب عليها أوكي يلا اترك لك تمام. آمنة. طيب هلا اللي شرحه كمان هي مراحل الصدمة. في 3 مراحل للصدمة. المرحلة الأولى هي مباشرة بعد ما تحدث الصدمة، مدتها بتكون ساعات بعد الصدمة لحديت كم يوم بعد الصدمة. الشخص بهاي المرحلة الأولانية ردة الفعل راح يحس حاله، راح يحس باليأس، راح يحس إنه هو ما له قدران يواجه فكرة يواجه الموت أو الفقد. راح يكون في عنده فقدان السيطرة على النفس. الشخص راح يلاقي صعوبة إنه يصدق الشيء اللي عاشه، الصدمة اللي هو عاشه. هاي مثل ما قلتلكم هاي بين بعد كم ساعة من الصدمة لكن بعد كم يوم. المرحلة الثانية هي بتطلع بتبين أعراضها بعد 2 ل4 أسابيع، وهي ردة فعل طبيعية طبعا. هاي المرحلة الثانية الشخص راح يكون في عنده اضطراب كتير كبير بالعواطف. شو معنات هذا الحكي؟ أي شيء بيصير، أي حدث بسيط، حتى حدث ما له معنى راح يأثر عليه وراح تكون ردة فعله أكبر بكتير من الحدث نفسه، ما له متناسبة مع الحدث. بهاي المرحلة بشكل عام الشخص بيكون في عنده ردات فعل كتير قوية بالنسبة للشغلات بسيطة عم تصير. بيكون في عنده كمان اضطراب وخلل في الإدراك حتى بالشغل تبعه. المرحلة الثالثة هي مرحلة اللي بتسموها، ما بعرف إذا هاد مزبوطة إسراء كيف ترجمتها، حالة ما بعد الصدمة. هي الستريس بوست تروماتيك. إذا أخذت وقت طويل راح تسبب المشكلة اللي هي استحالة حالة الحداد اللي حكى عنها قبل شوي طبعا الأستاذ. وهون بهاي المرحلة الثالثة الأعراض اللي حكينا عنها قبل شوي واللي كانت أعراض نفسية راح تصير أعراض جسدية راح تبين. هاي الأعراض راح تكون حتى ممكن إنه تصير أعراض جسدية مزمنة تضل مع الشخص بكل حياته. من هالأعراض راح يكون في عنده آلام، راح يكون في عنده انخفاض بالطاقة، راح يكون في عنده مشاكل قلبية، راح يصير معه فقدان ذاكرة مؤقت، راح يصير معه اضطراب بالنوم، راح يصير معه اكتئاب، راح يكون الشخص كتير سريع الانفعال، بيضيق خلقه مثل الحالات الأولية بشغلات كتير بسيطة. والشخص ممكن بعد فترة يصير في عنده إدمان على الكحول أو على المخدرات. احنا سي بون إيفي.
Voilà. Alors, on va dire quelques mots sur la façon de traiter en fait et d'améliorer le sort de ces personnes-là. Il y a deux choses. D'une part, il est important de pouvoir en parler. Et d'ailleurs, enfin, on va voir avec qui sera, mais peut-être que certaines personnes pourront témoigner de ce qu'elles ont vécu, si elles sont d'accord, bien sûr. Hein. Bien sûr. Parce que on ne se rend pas compte de l'importance que ça peut avoir pour elles. Parce que bien sûr que c'est des souvenirs que la personne a très fortement, mais le fait de mettre des mots dessus, ça a un impact positif important. Donc, on verra comment on peut organiser ça pour les séances suivantes, mais on essaiera de faire ça. Donc ça, c'est la première chose, c'est mettre des mots sur ce qu'on a subi, sur ce qui nous est arrivé, etc. La deuxième chose qu'on essaye de faire dans une thérapie, c'est de dire à cette personne qui finalement a été élevée très durement, hein, qui a beaucoup de respect pour un tas de choses, etc., etc., qui développe donc souvent de la culpabilité. On dit à cette personne, en fait, vous n'êtes pas né comme ça. On vous a imposé ça. C'est-à-dire que, hypothèse, si vous aviez été élevé dans une autre famille, vous ne seriez pas comme ça. Il ne faut pas croire que vous êtes né comme ça. Ce n'est pas vous. Même si c'est comme ça depuis votre petite enfance, donc vous avez l'impression que ça fait partie de vous, mais en réalité, ce n'est pas vous. Voilà. Donc, il va falloir travailler pour retrouver en fait qui vous êtes réellement et pas l'enfant que vos parents ont essayé de fabriquer. C'est ça. Ça peut pas se faire en quelques heures ou en quelques jours, mais c'est un travail qu'on commence et qui permet ensuite, à terme, de s'autoriser à rejeter tout ce qui ne convient pas. La domination excessive, etc., il faut s'y opposer. Voilà. Et ne pas culpabiliser en se disant oui, mais quand même, mes parents, ici et là. C'est vous qui compte avant tout. Et retrouver qui vous êtes avec votre liberté d'expression, etc., etc. Voilà. هلا بالنسبة للموضوع اللي اليوم حكيناه حابب يضيف نقطة أخيرة إنه كيف نتعامل مع الشباب اللي عم يعيشوا اللي عاشوا صدمة. في كذا نقط كذا شغلة ممكن إنه نساعدهم فيها. أول شغلة هي إنه لا يقدروا يتعاملوا مع الصدمة هي إنه يحكوا عنها. مجرد التعبير عن الصدمة إنك هذا الألم اللي الصدمة اللي عاشها الشخص يعبر عنها بكلمات يقدر يوصفها يطلع اللي جواته راح يريح كتير. ومشان هيك بيقترح كمان إنه إذا في من بيناتنا في شخص حابب كمان يحكي بالمرات الجاية عن تجربته الشخصية، لأنه ما لازم نقلل من قوة الكلام، من قوة الكلمات قد ايه ممكن تريح نفسيا مجرد إنه بس هالحكي طلع من قلبنا. مشان هيك المرات الجاية إذا في حدا حابب يشارك ويحكي عن تجربته الشخصية بيكون كتير منيح ونشوف كيف بدنا ننظم حالنا. أول خطوة مهمة هي تساعدوها لهالشباب إنه يقدروا يحكوا عن المعاناة طبعاً، عن الصدمة طبعاً. الشغلة الثانية هي وقت بيكون في جلسات العلاج إنه الشخص اللي مر بالصدمة نقول له واللي هو شخص كتير بيلوم حاله كتير حاسس بالذنب نقول له أنت ما ولدت هيك، أنت غصبناك لتصير هيك.
كبرناك لتصير هيك، لتصير شخص عم يحس بالذنب، بس انت ما ولدت هيك، اهلك اللي فرضوا عليك هالشيء. لو حتى انه هالشخص حاسس انه صار يقلنا لا بس ايه يعني بس اهلي هيك وانا هيك قالوا لي، نقول له بس انت ما ولدت هيك، نقنعه انه هالشيء مو هو، طبيعته ما كانت هيك، وانه لو كان ولدان بعيله ثانيه ما تربى ببيئه متشدده مثل بيئه اهله اللي وصلته للشخص البالغ اللي هو وصل له، كان رح يكون شخص ثاني. فالفكره هي هذا الشخص يرجع يقدر ينشغل انه يرجع يقدر يلاقي حاله لو كبر بهاي البيئة. طبعا هذا الشغل هو شغل علاج نفسي طويل، مو بكم ساعة ولا بكم يوم بيكون، بس لازم نبلش نقول للشخص انه الحق مو عليه، مو هو اللي اختار، لحتى هذا الشخص يصير شوي شوي حتى يبلش يرفض اللي ما بيناسبه، يلغي الخضوع من حياته، يلغي انه حدا يسيطر عليه شوي شوي. إسراء نسيت شيء أنا؟ لا كله تمام واضح، بس أنا أحب أوضح للشباب لأن إحنا يعني دائما نحكي بهذا الموضوع، إنه توعي الشخص على إنه أنت مو هيك، هذا مو أنت، هاي التربية اللي هذا البرنامج اللي انزرع بيك، اللي دائما نحكي بيه البرنامج، قلت لكم من 0 ل 7 سنين، هو ده يحكي على هذا البرنامج، يقول لك هذا البروجرام هذا مو أنت، أوكي؟ إحنا شغلنا كمعالجين أول شيء صدق آمنة على مود موضوع إنه إذا واحد يحب يشارك شخصيته للمعالجين، أعتقد أغذية يقصد إنه الحالات، إذا في حالات عندنا مستعصية، إيه إذا في عندنا حالات مستعصية يعرضون يعني شوفوا نوع من أنواع الثيرابي، من أنواع العلاج إنه يجي يسولف. أنت لما تسولف الشخص أو تسولف مجموعة أشخاص معاناتك، إحنا راح نسمعك وراح نأكد وياك إنه صح أنت عانيت، فإنه مجرد اعتراف الآخرين بإنه أنت صح عانيت، هالشي بحد ذاته يخفف المعاناة، تمام؟ وبعدين الشغلة الثانية تحط الكلمات إنه على جروح، إنه هذا الجرح هيك سوى بيه، فالكلمات تطلع. وكما قالت آمنة إنه موضوع إنه أوعيه، لا أنت مو هيك، أنت إنسان ثاني. المشكلة اليوم شبابنا إحنا ما يعرفون من هم، لأن هم مجرد كتلة من الشعور بالذنب، كتلة من برنامج متبرمج. فأنت تعال أول كمعالجين شغلنا نطلعه من هذا البرنامج اللي هو بيه، العفو ما نطلعه، إنه وعي إنه هو أوريدي برامج، وبعدين نطلعه، تمام؟ وهذا يعني اللي عندي. طيب c'est bon Hervé. D'accord. Alors, est-ce qu'il y a une ou deux questions qu'une personne veut poser? آمنة إذا إسراء وروزا إذا بدكم الأسئلة راح تضل معكم، بس إن أنتم عندكم الأسئلة، فإسراء أنت تشرحي لإغفى اشرح السؤال وانتي ترمين الجواب. بين الفرق بين الصلابة النفسية. Alors en fait, on a une question de Zara, qui est thérapeute en Irak. Elle demande en fait quelle est la différence entre la résonance. Et alors il y a un terme qu'on a beaucoup de mal à le traduire en français parce que c'est vrai que c'est un terme technique. Alors flexibilité psychologique, est-ce que ça existe? Ou la compatibilité psychologique ou... Alors, la résonance, alors effectivement, il en est beaucoup question dans le traumatisme. Lorsque une personne a été traumatisée, Okay. avec un environnement particulier, que ce soit un événement partiel ou que ce soit, comme on disait tout à l'heure au début, une ambiance familiale, etc. Okay. Ça fonctionne un peu comme une allergie. C'est-à-dire que dès qu'elle est en contact à nouveau avec quelque chose qui ressemble aux circonstances de son traumatisme, elle fait une réaction très forte. Ok. Ça, c'est la résonance. Ok. D'accord. بما انه في كثير تكنيك. Oui, t'inquiète, je m'en occupe, y a pas de souci. جاوبيها للصديق. تمام. بالنسبة للصلابة النفسية اللي هي يقول لك إنه لما الشخص ينصدم صدمة،
وبعدها يطلع من هاي الصدمة، بس يبقى في إنه طبعا هو لما يحكي على صدمة، يا أما هي صدمة إجتي مرة واحدة، أو يا أما هي تكون عدة صدمات إلى في زمن يعني على المدى الطويل. فإنه يقول لك هذا الشخص راح تصير عنده حساسية، تمام. في كل مرة يدخل بتواصل مع أي شيء، أي موضوع يذكره بالصدمة العاطفية اللي هو مع رغم إنه هو already يعني طلع من عندها، راح يصير عنده رياكشن، يعني يصير عنده ردة فعل شوي قوية، تمام. فهاي بالنسبة للصلابة النفسية اللي أعتقد هو الريزونانس اسمه. ريزونانس، إيه ريزونانس. والتوافق النفسي. D'accord, c'est bon, Hervé. Une autre question? Alors en fait, ça parle de, est-ce que vous savez ce que c'est la compatibilité psychologique? Parce qu'en fait, on traduit mot à mot, mais en français, c'est peut-être autre chose. Mais Ouais. ouais. Mais, alors, je pense que ça rejoint l'idée de résilience de tout à l'heure. Hein. C'est-à-dire que voilà, il y a des personnes qui malgré qu'elles sont soumises à des événements très difficiles, arrivent malgré tout à s'en sortir et à faire le Ah, c'est la deuil. résilience. Alors, on a Résilience. confondu en fait résonance et résilience. Alors, Non, non. Si tu vois, Isra, du coup, vu que j'ai traduit tout à l'heure, j'ai compris là ce point-là. Je peux le mettre en mot en arabe, si tu veux. vas-y. pour la ريزيلينس لانه فهمت عليهم الشخص اللي عم يسال شو التوافق مع الكلمه اللي لي اياها بعيدي لي اياها بالعربي. قالت التوافق. طبعا زهراء ما نعرف نترجم سؤالك، ذلك انه الجواب ده يجي بصف الاستكان، بس انه ما هو الفرق بين الصلابه النفسيه والتوافق النفسي؟ التوافق النفسي هي اسراء اللي عم يحكي عنها هلا اغذيه، اللي هي الريزيلينس. الريزيلينس شو هو؟ اوكي. هي شخص يصير عنده مقاومه مثل قوه. معناتها قبل شوي وقت حكى وشرح لنا انه وقت يكون في ليش في مجموعتين من الاشخاص، هن هالمجموعتين اثنيناتهم عاشوا نفس الصدمه، ليش في جزء عم يقدر انه يقاوم ويطلع من الصدمه وجزء لا. فهاي هي التوافق النفسي اللي بجوز عم تسال عليه. تمام، حلو، شكرا أمونة. السؤال الثاني هو كيف ممكن نساعد شخص ليوصل لحالة من السلام والقوة بنفس الوقت؟ La question suivante, c'est comment on peut aider quelqu'un qui a vécu un traumatisme pour trouver à la fois la paix et la force. On en parlait tout à l'heure, c'est d'abord passer du temps avec cette personne pour qu'elle puisse réexpliquer ce qu'elle a vécu, même si elle en a déjà parlé sans doute pas mal de fois. Le fait de pouvoir en parler avec une personne professionnelle, donc une thérapeute, ça change beaucoup de choses. Donc, il faut de toute façon passer plusieurs séances à évoquer les circonstances, ce qu'elle ressent, etc. Et ensuite, il faut passer à l'étape suivante, c'est-à-dire essayer de donner une explication pourquoi elle n'arrive pas à se sortir de ses perceptions psychiques. Bien sûr qu'il y a un traumatisme, bien sûr qu'il y a quelque chose d'abominable qui est vécu, mais pour autant, au bout d'un moment, il faut réfléchir à autre chose si elle n'arrive pas à en sortir. مثل ما شرح لنا بشوي بيقول انه طبعا اول شغله لحتى نقدر نساعد الشخص هو انه نخليه يحكي، يقدر يعبر عن الصدمه اللي مر فيها اللي عاشها. لو هذا الشخص بيكون غالبا حكى عن هالصدمه عده مرات قبل، بس الموضوع مختلف وقت بيكون هو مع معالج نفسي، مع شخص بروفيشنال.
فبالجلسات كثيرة لازم إنه نعطي للشخص الفرصة ونساعده، بس نعطي أعتقد سؤال زهراء نفس الفرصة الشيء، ما يا ترى نساعده العلاج حتى المناسب يقدر لذوي يرجع الصدمات ممكن يحكي هل ممكن دمج هل ممكن ويعبر أكثر دمج عن أكثر من هالصدمة طريقة اللي علاج؟ عاشها، كيف عاشها، كيف صارت. هاي بعد فترات، بعد جلسات، طبعا هاي رح تاخذ جلسات، بعدها نحكي مع الشخص إنه نشرح له ما هي ليش هو إشكال الصدمة؟ علقان بهاي الحالة النفسية، شو الأسباب اللي عم تخليه يكون علقان بهالحالة. صح عايش الصدمة مرت عليه الصدمة، بس مع الوقت الشخص لازم يقدر يتعايش مع الصدمة، فلازم نشرح له ليش هو علقان. تمام. آمنة، هلا زهراء رجعت سألت أول سؤال ما هي طريقة العلاج المناسبة لذوي الصدمات، فهي نفس الشيء نفس السؤال، بس هل ممكن دمج أكثر من طريقة للعلاج؟ هل ممكن دمج أكثر من طريقة علاج لذوي الصدمات؟ Ok. Il y a une participante qui vous a posé la question tout à l'heure. Quel est le traitement pour quelqu'un qui a vécu un traumatisme? Mais vous lui avez déjà répondu à la question. Oui. Elle a ajouté juste une deuxième partie, c'est est-ce qu'il y a plusieurs méthodes de thérapeutie pour aider ou venir en aide aux personnes. En fait, la question c'est est-ce qu'on peut employer plusieurs méthodes en même temps? Oui. Oui. Alors, non seulement on peut employer, mais c'est même conseillé. Alors, jusqu'à maintenant, on a parlé d'une technique verbale ou qui est quelque chose un traitement en profondeur, en fait, du traumatisme, qui est assez long aussi. Mais je traduis. Voilà. On peut associer ça à une technique plus rapide qui permet en quelque sorte d'oublier, on va dire, un peu les circonstances du traumatisme. Hein, et je pense que l'association des deux, entre une technique rapide telle que l'hypnose par exemple, l'hypnose ericksonienne, je ne sais pas si c'est traduisible ça, mais voilà, ça peut être quelque chose de bien, associé à une technique plus longue de recherche en profondeur et d'introspection. Ça aussi, ça va être dur à traduire. Ça, je pense qu'il va falloir nous l'expliquer. Ouais. Oui, bah c'est une recherche pour la personne des causes profondes, non pas de ce qu'elle a subi, non pas de l'événement, mais de l'impact que ça a sur elle. Si vous voulez, c'est une recherche dans sa personnalité profonde. Voilà. Donc on fait à la fois, je vais prendre un exemple. Hein. Prenons l'exemple d'une personne qui a une phobie de l'ascenseur. Il ne peut pas monter dans l'ascenseur. Bon. Il y a deux voies distinctes de traitement. D'une part, faire disparaître cette phobie, hein, faire en sorte qu'elle puisse reprendre l'ascenseur, et de l'autre côté, aller chercher en profondeur comment cette phobie-là s'est installée, pourquoi, à quoi ça fait appel dans son enfance, etc. etc. Voilà. C'est deux voies différentes et complémentaires. هلا السؤال كان اذا المعالج النفسي ممكن يستعمل اكثر من طريقه لحتى يعالج الشخص اللي عنده تروما. بيقول طبعا بالعكس بينصحوا فيها انه يكون في اكثر من طريقه يكونوا اكثر من طريقه بالعلاج. الاول وحده حكيناها هي التقنيه عن طريق الحكي، الثانيه هي انه الشخص هي الاسراء سالتي اياها، لازم يصير في الشغل اذا بدكم بالعمق تبع الشخص، نفوت لجوا ندور وين المشكله الاساسيه من وين جايه. صح في الصدمه بس نشتغل على شخصيته حتى للشخص، ليش هاي الصدمه عم تشكل عنده هي رده الفعل، فنشتغل على شخصيه الشخص. ما
بعرف إذا واضحة الفكرة مثل ما حكيتها هيك. وإنه قال في طرق مثلا التنويم المغناطيسي، في طريقة معينة من التنويم المغناطيسي، إلها اسم طبعا ما أعرف اسمها بالعربي، بس هي لها اسم بالفرنسي. التنويم، الإبنوس والتنويم هي طبعا من الطرق السريعة اللي ممكن تعطي نتيجة كتير سريعة لحتى الشخص ينسى بوقت كتير قصير شو اسمه الصدمة. طبعا هي ما رح تلغي المشكلة، هي رح تساعده لينسى، بنفس الوقت لازم المعالج يكون عم يشتغل الطرق الطويلة اللي بدها وقت، اللي هي إنه دراسة بعمق للشخص نفسه. مثلا عطى المثال تبع المصعد، في اشخاص في عندهم فوبيا انه يطلعوا بالمصعد، وهول المعالج النفسي لازم يسال حاله سؤالين. اول شيء يحاول يساعد هالشخص لحتى يقدر يتجاوز هي الفوبيا ويقدر يرجع يستعمل الاسانسور المصعد الكهربائي. والشغله الثانيه هذا الشغل العميق هو نعرف ليش الشخص عنده هاي الفوبيا. يا ترى في ارتباط بطفولته، بمرحله من طفولته في شيء صار معه لحتى خلقت هالفوبيا اللي صارت معه. تماما. Voilà, je vais devoir vous quitter. Ce qu'on va faire, si vous êtes d'accord, avec Isra, on va reparler de tout ça. On va se voir régulièrement. Oui. On va définir tout ça ensemble. Hein. Oui. Et puis, on va aussi aider votre association. Merci. De plusieurs manières. Et là aussi, on verra dans les détails. Mais on va vous apporter beaucoup d'aide. Merci, merci, merci. On en a besoin. Oui, oui, oui. Et puis, entre-temps, voilà, si vous pouvez inciter toutes les personnes qui sont concernées à nous rejoindre, Oui. aussi bien dans les visioconférences qu'à l'association. Voilà, vous aurez l'appui, à la fois mon appui personnel et l'appui de l'école. Merci, merci, c'est énorme, c'est waouh, merci beaucoup. Wow. Et on va parler de tout ça aussi sur le site. Il y a plein de choses qui vont se faire, qu'on va faire ensemble. Super, de toute façon, en fait, ce que j'ai remarqué là, il y a une pluie de questions. Ils ont soif de connaissances. On n'a même pas eu le temps de prendre toutes les questions. Les autres, on leur expliquera qu'on se reverra beaucoup plus régulièrement. Et ils ont peur, en fait, quand on vous revoit plus. Mais du coup, non. D'accord, c'est excellent. Pas Super. d'inquiétude. Je pense qu'on pourra faire, à chaque fois, on pourra faire une partie formation et une partie question. Super, excellent, c'est ça. Ok, super. Partie formation, ouais. C'est parfait. Merci beaucoup. Voilà pour aujourd'hui. Merci. Je suis désolée, ma caméra ne fonctionne pas. On était avec le téléphone de Rosa, il a coupé. Donc c'est pas grave, c'est pas grave. Désolée, mais on vous remercie, mais énormément. Je voudrais apporter beaucoup de réconfort à tout le monde et dire à tout le monde qu'on pense à vous et qu'on ne vous laisse pas tomber. Merci beaucoup. Alors, j'aimerais vous dire quelque chose maintenant, juste un petit détail. On n'est pas tout seul en fait. Ça, c'est l'équipe de la santé mentale, de la psychologie. On a à peu près une équipe d'une quinzaine d'avocats qui travaillent en même temps. Ah oui, en fait, on a monté même une cellule d'urgence pour tout ce qui est les cas d'inceste, de violence, etc. On a des avocats qui récupèrent le dossier, qui font ce qu'il faut. En fait, tout est gratuit. Il n'y a que des bénévoles, on a des designers, on a des ingénieurs avec nous, on a des gens dans le côté environnement, on travaille tout ce qui est réchauffement climatique, etc. En fait, il y a plusieurs, on en reparlera en détail, mais on est beaucoup, on est à peu près une trentaine. Hein. Mais ça, c'est que l'équipe de la santé mentale. Très, très bien. Merci. Très bien. Bravo à vous. Merci. Et voilà, on continue ensemble. Super, merci beaucoup Hervé. À très vite. À très vite, au revoir. Au revoir, au revoir. أمونة ترجمي الأخبار الحلوة. شو بدك ترجم؟ ليش؟ خلاص أنا وقفت حلقتي ما كنت بدي شيء عم بمزح. لا آخر شيء كان عم يقول بس إنه إن شاء الله رح نرجع نشوف بعض وننظم هيك اجتماعات مثل الاجتماع اليوم. وهو رح يساعدنا كثير، رح ما لازم نحس حالنا انه لحالنا. فإسراء ما شاء الله حكت له عن مشروع الجمعيه
ونحن مئات. هذا بس اسم اللي له علاقة بالحالة النفسية. شو كمان شو قال؟ تدرين شنو قال باعوا؟ تدرين شنو قال للمعالجين اللي ويانا باعوا؟ قال انه راح اسويكم كورسات فورماسيون، يعني فد كورس مستمر. هاي الكورسات راح ننظم مثل الدورة، انه هو راح يسوي لنا دورة. اقول لك يصير ينطينا شهادة هسه اكيد مليار بالمية هذا الموضوع ما طول حكي الحاجات اكيد انه في شهادات اكيد. اي ناخذنا مثلا اسبوع ينطينا شهادة لا مو معترف بيها من عنده، لان هو وقتي بروفيسور او يجي فيه. اي هو بس اكثر باعوا. وقال في انه اجتماعات بالمدرسه، انا ادعوكم للمعالجين تعالوا للاجتماعات، اعطونا ادرس الايميل مالتكم وتعالوا للاجتماعات ويانا، اوكي؟ حتى تطبون اونلاين اجتماعات، منتديات، ندوات تصير اونلاين وياهم. اوكي كلش حلو. ونحاول نشوف ويا طريقه الترجمه كيف ممكن انه راح نشتغل على موضوع الترجمه وياهم. لا اكو سماعات مال الترجمه اسراء، اكو دايركت ترجمه فوريه. هو هيك رح نشتغل معه على الآلية للترجمة. هلا هاي الفيديو كونفرنس اللي موجود. نعم باي. اوكي باي حبيبي. كثير آمنة. باي شكرا كثير شكرا كثير. شكرا يا عمري. سلمون. مع السلامة. باي هلا ورده. انا رح سلام. في انه في فيديو كونفرنس رح تكون موجودة، زائد انه بده يساوي لنا محاضرات تصير بشكل دوري، وزائد شيء ثالث انه على موقع الجامعة عندهم كمان رح يحكوا عن جمعيتنا، يعني انه الشغل لقدام ان شاء الله رح يكون كتير جيد، وانه هن معنا وبيفكروا فينا ورح يضلوا معنا بشراكة الجامعة. وقال انه حتى راح نحكي على جمعيتكم بالموقع الرسمي مال الجامعة. هو ممتاز راح يصير، بمعنى انه حتى احنا اقول لكم شيء زهراء بالفترة القادمة احنا راح انتي اسراء احكي وياه انه احنا نحصل شهادات مثل الشهادات مال الدكتور احمد عمارة، وهاي هو راح احنا نستفاد منها اكثر. هو بدنا نشتغل على انه اكيد بدنا نحاول نشتغل على موضوع الشهادات لإلكم، انه بعد حضور المحاضرات وانه مثل دورة تدريبية، يعني مثل دورة تدريبية بالضبط. اوكي. بس اقول لكم هذا الدكتور عميد الجامعة هذا حتى ويا الرئيس الفرنسي يدعونه، هذا انسان واصل، والاجتماعات والندوات راح تصير راح يجون بيها ناس جدا مهمين هنا في فرنسا، فانه هاي مو حي الله جامعة، هذا فد شيء انه حتى باريس من تحكي انه انت عندك شيء لا عن جد موضوع عظيم، انا احد الان ما مستوعبه انه هو اقترح علينا هذا الشيء. اي لا فيعني كويس حلو. هو نحن المهم انه يعني دائما نكون مفرجين انه نحن منظمين، انه في مشاركين، نحن فعالين، انه عم نشارك، والاسئله اللي انسالت حكينا انه المره الجايه بنرجع بنكمل كل شيء، بس هو لانه مضطر يطلع. وقال بعد اريد اكثر شباب. هلا هو بشكل لا ما حكى. قال il faut mobiliser toutes les personnes qui sont concernées, on va faire quelque chose. أكيد. قال انه اي شخص تحسونه انه هو يعني شلون اقول لكم اللي concerné معني بالموضوع ممكن انه يساعد هذا الموضوع، قال هو يجي كل الهلبي. وبعدين هذول راح يفيدونا بالدعوات الاجتماعات السنويه، هذول حتى فيز يطوكم تجون، بس مو هسه بعدين. حلو كلش حلو. انتم بشكل عام شلون حسيتوا المحاضرة؟ شلون؟ كلش استفادت فعلا في كتير معلومات مهمة حكاها وبطريقة كتير سلسة، يعني أنا لقيت طريقته كتير سلسة كانت. طريقته سهلة، وهمين لاحظت إنه دا يحاول يوصل فكرة إنه إحنا نستخرج الكبت مال الشخص، وبعدين إحنا نستخدم وراها طرق ثانية بعلم النفس. هاي حلو مال فكرة الدمج، أنا شفت مترددة بيها بس من سألت تأكدي عليها. هو أي أسئلة، أي شكوك عندكم، أي استفسارات تطرحوها مشان يساعد يعني بالحالات اللي عم تيجي، يعني انتوا الحالات اللي عم تواجهوها مشان يساعد فيها. الشباب بقية الشباب تسمعونا؟ نسمعكم؟ ماكو شو ما أعرف. أحد يفتح الميكروفون حتى نشوف. مرحبا. اي انا معكم، انا لوان. هلا لوان. هلا تمام. بالنسبة إلك لوان كله كان مسموع، كله كان واضح؟ كتير كان تمام صراحة، يعني كتير حبيت هيك حسيت انه شيء كتير اكاديمي، وكتير انه شخصي مبين هو حدا كتير فهمان يعني.
تمام هو ما إنه أي عميد شخص. هو عميد الكلية على فكرة. هو تماما يعني كتير حسيت المعلومات كانت يعني، وحتى المعلومات صراحة أنا مو مانا دراستي، فإنه بالبداية خفت إنه يكون شوي فيه معقد، بس لا ما حسيت هيك أبدا. حسيت كانت في سلاسة، كله واضح، حتى يمكن في شيء أنا هيك لامسني لأنه في تجربة شخصية معينة، فكتير لا كان الجو كتير ظريف، وإن شاء الله هيك دائما بيكون الوضع مثل هيك وأحسن لسه بالمستقبل. لا المستقبل رح يكون عن جد في تنظيم أكتر، ورح يكون في مواضيع أخرى. بس يعني ممكن موضوع شباب نفتح الكاميرات. أنا كاميرتي والله ما تشتغل، فتحناها، بس هو يحب يكون عند وجوه للناس اللي يتحاور وياهم. اللي بيقدر حتى يفتح عاطفيا كاميرته. بقى والله اوكي مو مشكلة موضوع الكاميرا، بس على الأيام الجاية. انه حتى اوكي يصير انه شلون نصير تكون نفتح تعلق، الكاميرا، اي ما في مشكله. فد علاقة حلوة بيناتنا، يعرف وجوهنا نعرف وجهه، تصير عائلة واحدة. أكيد داخله لأن هو إنسان أكيد. جدا حساس، فإنه شوف وجوهكم راح يتأثر. أنا أدري بيه. هو أنا من حكيت له القصة بكى، من قلت له إحنا محتاجين بكى. فأنتوا تخيلوا هذا الإنسان العظيم، يعني عن جد كنز هذا اللي طحنا به. هو هو بشكل عام الحقيقه يعني مجرد انه هو عم يعمل بهيك خطوه فهو اكيد انسان كتير عظيم. لا هو بالعكس يعني كتير ركز على شغلة انه نحن معكم ونحن بدنا نساعدكم، بدنا نشتغل معكم، فهي موضوع يحس بتفاعلكم بوجودكم بالصوت وبالصورة، هذا رح يحسسه انه فعلا هو اللي عم بيشتغله بالمكان الصح. فلا يعني للايام الجايه بعتقد انه لا فعلا إنه مرة الشغل مع جاية أنتوا الجامعة افتحوا مايكروفون واحكوا، إنه يلا كونوا موجودين. تمام. اوكي تمام. زيوني تسمعني نسمعك، شنو السالفة؟ في هسه دا زين يحكي وياي زين كان على شو اسمه، في زين هسه وعبير يفتح المايك. وصبا وإنانا معنا. صبا صبا نحن بنقول صبا بالسوري، فاسمحي لي احكي لك صبا ما صبا. حميدة. عبير هي. اوكي. ما انت عبير. عبير مدى نسمعك وردة. اوكي خلص. طيب اذا في شيء تاني، في استفسارات تانية، اذا لا خلص نحن لقائنا طبعا بنضل على تواصل، نحن جروب الجمعية كلياتنا، ونضل على تواصل. يسلمون كتير للاشخاص اللي حضروا من برا